Ani YouTube channel live stream bo khaimalia ang post bo khaimalia tei tabuk YouTube mo video upload chimi khaiman tamni bagai tamungkha beba khudruk nang sai khandaranai abon tlai sika ang gaise helmet thupna hagana lati suka YouTube hai lati suka video ro botabo khainani ani morji krikha aptei tang de guys ingke norok ani je khorang to khnai tongna kha khayo tam kha tabuk nong nang sai lachi mani bagai ang o helmet no thubi mana bujika norok bad comment ta khaija bade khonadi mane ang kain master application baba haike download khlai hinai ang video kaisa sanamka a video ang gas kapano runai te kumuni channel ang sinai tabang ketal channel ma sinam sinai do mane jeta serengmani jeta phorengmani video mane tag related nini je kono online ni je process amra to bisimo tongne haipno mane bisirbag phorengmungni video hingkai alada channel ang tabo khaisinai mane ani bumungoi Shibakar Debbarma official hne ang kaisa YouTube channel tabo khungna thangi tongo mane khuluk sinai ayang teke ang video rechunai do ingi yang te hendrok sudu kokborok by explain video norok nai manana amahai ang je galti khayo norok amahai ta khaidi ang bar bar YouTube by mane ko rijaka do complain rijaka 3 bar rijaka 3 bar mane committee guideline ta mane police ka hangka banking rong tui video dari kangino logi logi no remove ge tini bo haina hai mane logi logi no remove amai ke borok video mane remove khairi dika mane kain master application ang je video download khairi ada mane delete khairi dika angka angaro thangai e screen nai norok o jaga nai borok tamsa mane 7 days ni bisingo ang tei o 7 days tong khangai se ang live stream ro khaimanai angka ang post ro khaiman chireng inge hate ang te kuno khaimalia tu ang hamai mario mane kai to no tamni bagi hingke ang tabo video upload khaina bagi tu option manku abo phana se maya ang thakamu te kai ni strike jodi manja ka hingga kai ani o channel pura puri delete ngai thangnai ini sao ang belai ke wana ka norok porne ra borok jaga guideline gawani bagai mane ani o channel ngai thangka mane ekta explanation ama hai ngai thangka mane ani o channel ang te tag related video te sanam se madia buskang sala gawan bagai norok ketal channel ang description link di dinai je Shibakar Debbarma official nei norok ara thangai subscribe khlaina di je jara norok mane online process mane kono ekta srungmung mane editing no tui YouTube related tui mane norok kono ekta help mana musumi tongo hunga kai a channel na subscribe khlai ton eka ang din lati suka awani bagai tini ang o helmet no ma thupka ani bagai no nakar sano norok bo kebo amahai video mane community guideline jodi ekbar phaika hinga kai te amahai related video te tas ta ni YouTube channel ungya kai nung asuk je mehnat khaimani jotton bekar ngai thanai amahai ne tini ani bo jeta asuk je mehnat khaimani pro bekar na thangi tongkha ang glenat kirikha tabuk amani bagai ang logi logi o video mas namka jeno norok bo abahai tang thun ini nai tamni hike ang kebono ang je ungtei buitang thun abang naya abon bagai norok kaham ke mane chanai mane channel no mane tamna hus khlai video upload khlai thangdi amahai gai abono tini video te kunuya gai asukno kha khayo ang te sapta kaisa mana singnai borok ano jokhon borok sri kaba te kaisa borok sawo 90 days ni bisingo aje ekta strike khlaimani ani strike khlai thaka o strike mane YouTube serio da no na kebo anu toruya mane YouTube ni hoite guideline strike community guideline strike hino obono nori maya borok bo noria mo 90 days validity tongo 90 days ni bisingo bini seteno kemanai asukno jotna hambai nor kaham tongni skang salah hai nor malai phine jotna no bye